Helo, fy enw i yw Nia ac rwy'n gweithio ar gyfer Prifysgol y Plant Gogledd Cymru ac ychydig fisoedd yn ôl deithoch yn aelod o Brifysgol y Plant lle cawsoch eich herio i gasglu codau stamp gan gymryd rhan mewn mathau gwahanol o gyfleoedd allgyrsiol a gwirfoddoli. Rwyf eisiau eich atgoffa chi o'r nifer y ffyrdd y gallwch gasglu codau stamp a bwysicaf oll bodloni eich targedau a bod yn rhan o'n seremoni raddio nesaf. Mae ein seremoni raddio yn llawer o hwyl. Mae gennym westeion arbennig, anrhegion a chacen, a hoffwn weld cymaint ohonoch yna a phosibl. Yn gyntaf oll, byddwch yn derbyn newydlen her y gwyliau yn fuan. Mae'n llawn ffyrdd hawdd, creadigol a hwyliog o ennill codau. Yn y gorffennol, rydym wedi gofyn i bobl ifanc gwblhau gweithgareddau megis mynd am dro, llunio map o'r llefydd rydych wedi bod, creu eich tegan gwyngo eich hun, coginio crempogau a gwylio ffilm. Peidiwch â chael eich twyllo, rydw i dal eisiau i chi wneud chydig o waith. Rydw i eisiau i chi adolygu'r ffilm neu sioe theatr. Felly, beth am wahodd ffrindiau draw a gwylio eich hoff ffilm a rhowch wybod i ni beth oedd y ffilm a'ch barn ohono? Ar ein tudalen weithgareddau ddynodedig ar ein gwefan, cewch hyd i hyd yn oed mwy o weithgareddau. Gallwch ddod o hyd i'r newydlenni haf blaenorol yma. Ac ar gyfer holl weithgareddau'r newydlenni, yr unig beth sydd angen i chi wneud yw anfon tystiolaeth o'r hyn rydych wedi gyflawni, un cyfeiriad e-bost neu'r cyfeiriad sydd wedi nodi ar y newydlen. Os ydych angen cymorth, gofynnwch i'ch rhiant, eich gyfalwr neu eich athro neu athrawes. Mae gennym hefyd weithgareddau gan menter iaith a chyrsiau byr Open Learn i chi gwblhau. Byddwn yn ychwanegu mwy o weithgareddau gan sefydliadau Gogledd Cymru yma dros y misoedd nesaf, felly cadwch lygaid amdanynt. Efallai eich bod hefyd yn cofio ar wefan Prifysgol y Plant, o dan y tab Cymryd Rhan, mae adran o'r enw Gweithgareddau i'w gwneud adref ac ar-lein. O dan daflenni her Prifysgol y Plant, mae nifer o weithgareddau i'w gwneud, o ymddiriedolaeth Prifysgol y Plant a phrifysgolion plant eraill ar draws y Deyrnas Unedig, gan gynnwys Dwyrain Llundain, Blackburn ac Essex. Dylech hefyd chwilio am y poster hwn ac o amgylch eich cymuned, a phan welwch un, mae'n golygu bod y sefydliad sy'n ei arddangos yn gyrchfan dysgu. Mae hyn yn golygu ei bod yn rhan o'n rhwydwaith ac mae'n ganddynt godau stamp i'w ddosbarthu. Y ffordd orau i ddod o hyd i gyrchfannau dysgu yw mynd ar y wefan a chlicio ar Dod o hyd i weithgareddau, gan fod mwy a mwy o gyrchfannau dysgu yn ymuno â ni bob wythnos. Gallwch chwilio am weithgareddau yn eich ardal leol, gweithgareddau y gallwch eu gwneud ar-lein, neu gallwch chwilio drwy nodi gair allweddol. Ac wrth gwrs, mae gweithgareddau ar eich dangosfwrdd o'ch ysgol neu grŵp cymunedol. Felly, cofiwch fewn gofnodi a sgrolio i lawr i'r gwaelod. Dyna lle dewch o hyd i'r gweithgareddau sy'n cael ei ychwanegu gan eich athro neu athrawes, neu arweinydd grŵp. Oeddech chi'n gwybod, ar eich dangosfwrdd, gallwch gofnodi gweithgaredd heb god stamp hyd yn oed. Cliciwch ar Cofnodi Gweithgaredd, dewiswch nad oes gennych cod, yna nodwch enw a brawddeg byr am yr hyn a wneithoch chi. Cliciwch Parhau a dilynwch y cyfarwyddiadau. Gallwch ddewis cofnodi lleoliad wneithoch chi ymweld, llyfr wneithoch chi ei ddarllen, ffilm wneithoch chi ei wylio, neu rhywbeth hollol wahanol. Bydd eich athrawon neu arweinwyr grŵp hefyd yn rhannu cyfleoedd newydd gyda chi, fel digwyddiadau rydym ni neu'r cyrchfannau dysgu yn ei gynnal yn eich cymuned. Byddwn yn anfon y wybodaeth i'ch athrawon neu arweinwyr grŵp i'w pasio ymlaen i chi.
Bydd cyfleoedd i chi gymryd rhan yn ein fforymau ieuenctid a'n fideos hyrwyddo, ac ar gyfer pob un o'r rhain byddwch yn derbyn cod stamp. Gall eich rhieni neu ofalwyr hefyd ein dilynnu ar y cyfryngau cymdeithasol lle byddwn yn rhoi lluniau, gweithgareddau a digwyddiadau gan ein cyrchfannau dysgu, yn ogystal â chystadlaethau a manylion am ddigwyddiadau. Rwy'n gobeithio eich bod yn mwynhau eich amser gyda Phrifysgol y Plant, ac os oes gennych gwestiynau, cysylltwch â ni.